Malɛ. Malɛ mi gɔaa cieŋ diaal nɛr walɛ cäŋ report kä ŋa̱ nɛy ti naath diaal. Kä kɛ jɔa dee yɔ tɛk kɛ ruac mi go̱o̱rä ɣɔɔ bä wä lat kɛ jɔa. Bä yɛ liɛm ɛ ɣöö liɛp ɛ ŋa ma̱a̱th, kä bia ti̱i̱dun bia pal piny kɛ liɛŋ kä te kɔn go̱o̱rä ɣɔɔ bä lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ kä ɣöö di kɛ ɣöö banɛ ŋa̱c lan an lat kɔn ɛ ŋot kɔn, te kɔn rɛy latdan kä wä kɔn i̱ gɔaa. Ce̱tkɛ mëë ca lar yɛ ɣöö jɛn ca bä raar ɛn ɣöö jɛn ca ciö naath ca kɛ bi cɔal pa reason. Tëëkɛ ti ŋuan ti yɛrɛ. Cɔl i̱ ciö ni naath ɛ tämɛ tëë ti ŋuan ti yɛrɛ. Tëë ti ŋuan ti yɛrɛ kä nɛy ti kɔn te lätni kä tëë ti ŋuan ti yɛrɛ bä kä ŋäŋä ram mɛ la gua̱a̱ mɛ ta̱a̱ thi̱n ŋotdɛ. Ka̱n tin kɔn la yieen kɛ naath ka̱n kɛn luäŋ kɛ mi jiäkä kɛ ci nɛy ti ŋuan ni kɛn ci kɛn no̱o̱ŋ kä ca suggestion ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ derɛ tuɔl ɛn ɣöö mi ci enemy. Ca cɔn ca ka̱n kɛn ciek kɛ mi lat kɛ kä nɛ kɔn tɛk kɛ ta̱a̱ nɛn kɔn ti wa report ɛ kɛn ɛn ɣöö i̱ kɛn kɔn nɛy ti kɔn lät kɔn ŋɔaani though luäk kɔn nɛy ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛ kɛn. But tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi la waŋ ŋɔa wa kä ko̱r kä thi̱n kɔn ŋäc kɔn ɛ ku kɔn gɛɛm ciɛ te kɔn ko̱r kɛ ram mi gua̱n kayä mi ci thuɔ̱c ci jɛ lat. Kɔn ɛ ti diaal ɛ ti kɛ kɔn ca bi käp kɔn te dan kɛ kui̱ nɛn kɔn tin kɔn in cuc piny cieŋ. Mi luni ɣöö ciɛ ro̱ŋ kä ŋɔaani kä kɔn kä ciɛ nhök kä ɣöö jɛn bi naath rän ni cäŋ. Duŋdɛ ɣöö jɛn mi ca nɛ kɔn ca kä nɛn ɛ kɔn te tekä lät kɔn kɛ kui̱diɛn ɛ jɛ reason nan lät kɔn ɛ lat ɛmɛ ci jɔw kulɛ ben kä nɛ kɔn diaal kä ca suggestion ɣöö jɛn ca cuɔt bi cɔl. Ɛn tämɛ tɛkɛ mɛ ba la̱t gua̱a̱th ɛmɛ, tɛkɛ la̱t mɛ ca la̱t ɛ gaat kɔn ti cɔal kɛ gaat Nuääri. Gaat Nuääri tɛkɛ la̱t mɛ ca la̱t ɛ kɛn kä counties kɔn. Tɛkɛ la̱t mɛ ca la̱t ɛ gaat Nuääri kɔn tɛkɛ gaat Nuääri da̱ŋ dhieec ti ca la̱t ca la̱t ɛ kɛn. Gaat ɛ ti kɛ kɛn gaat tɛk kɔn dee la̱t ɛn kɛ juɔk ɛ dan ɛ ci wä. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ba la̱r yɛ today kɛn gaat ti da̱ŋ dhieec ti tɛk county dhɔaar mi cɔal kɛ Nasir County tɛk nɛy da̱ŋ diɔ̱k rɛydiɛn. Nɛy da̱ŋ diɔ̱k kä county dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Nasir County tekɛ thi̱n. Te kɔn kɛ gat kɛl mi bi dhɔr mi cɔal kɛ Koch County, te thi̱n. Te kɔn kɛ gat kɛl mi bi kä Akobo County. Kɛn gaat ɛ ti kɛ kɛn gaat da̱ŋ dhieec ti ca gaat manikiɛn ca kɛ lät kä la̱t kɛl mi ca la̱t. Kä bä yɛ cu jiɔ yɛn nɛy da̱ŋ dhieec ti ŋäc yɛ rɔɔdun ti cia yɛt da̱ŋ wäl cia kä gä. Nɛy da̱ŋ dhieec ti ŋäc yɛ rɔɔdun ti cia yɛt da̱ŋ wäl cia kä gä. Ci nyin kun cia kua kun tëë kɔn tëë cia ŋun kɛ kui̱ gaat muɔɔrikun kɔn tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Ciɛ kɛ gua̱a̱th ɛ danɛ canɛ rial kä ɣöö bi tëë kɔn bikɛ wä thi̱n cikɛ cop. Yɛn nɛy ti da̱ŋ dhieec ti ti bia run wä jiɛ. Tekɛ rɛy dhɔaaran kui̱ yiëër kɛn tekɛ kui̱ yiëër kui̱ mɛ te kɔn thi̱nɛ. Ala ɣöö jɛn tekɛ kui̱ yiëër kɛn gaat da̱ŋ dhieec ti tɔ̱ kä ca lat ɛmɔ ca lat ɛ kɛn. Luni ɣöö jɛn ci kua kun cikɛ cop gua̱a̱th nan ɛ wä ŋɔaani wä kɛ thi̱n. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia ŋa̱c ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä ci lɔc naath cikɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ lat ɛ lät yɛn ɛ. Cɛ jɔɔc ɛ ɣöö wec puɔ̱nydɛ ce̱tkɛ mi la lar kɛ kɛn nɛy ti kɔn te piny ɛ ɣöö cäŋ wianɛ wä thur. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ nath tëë kɔ̱kiɛn tia̱a̱ thi̱n. Mi luni ɣöö cɛ jɔɔc ɛ ɣöö wec tɛkɛ ji̱kɛ. Wec tɛkɛ ji̱kɛ ti ti kɛ wuni wec ti niɛn kɛ la̱t kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär kɛ kui̱ kä ɣöö di kɛ ɣöö bi dhɔriɛn. Bɛ yi̱ŋ bɛ nhial kä bi dhɔriɛn bi nɛy ti kɔn te rɛydɛ bikɛ yi̱ŋ tëk. Mi luni ɣöö kukɛ concern kɛ tëk nɛɛni tin kɔn in cuc rɛy dhɔran. Ɛ tɛ̈th lɔc mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä la̱r ni kɛ tɛ̈th lɔc kɛn la̱r ti kɔn ca tit kɛn ca kɛ ri̱c ciɛ ŋuan ŋuan ɛ kɛ kɛ. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö tëk nan te na thi̱n wi̱i̱ mɛ. Thilɛ rial mi tɔ̱ raanɛ lat kɛ ni bi li ro̱l nɛn tin bo̱o̱ri kä. Kä ɣöö la raa rɔɔdɛ la ri̱ny kä jɛn la put jɛ ɣöö jɛn bɛ go̱r ɣöö bɛ gaat te kɔn cuc gua̱a̱th ɛmɔ bɛ kɛ luäk. Whether ku ka ji̱ duel wal ciɛ kɛ ji̱ kua̱n. Cɛ lat mi di̱i̱t cɛ lat. Luni ɣöö lar ni kɛ tɛ̈th lɔc kɔn Division 20. Lar ni tɛ̈th lɔc gua̱n ɛn ti thi̱n kä banɛ kɛ jiö ɛ Kuoth malä ɛ tetdiɛn a rep bɛ kä wiakä wä nhiam kɛ wuni wei. Kä naan dhieec te kɔn kɛ gaat da̱ŋ dhieec kɔ̱kiɛn ti ci ben rɛy dhuaar kä Unity State. Gaat da̱ŋ dhieec te tɔ̱ bä cikɛ lät bä ca lat mi gɔaa ni jɛn ca lat ɛ kɛn kɛ wuni da̱ŋ dhieec ti bee kä Unity State kɛn diaal. Mi la lar yɛ gua̱a̱th ɛmɛ la jiɔ yɛ ɣɔɔ kɔn diaal cɛ ram bi te nyuurä. Muni ni ɣöö jɛn pua̱nykiɛn kɛnɛ ti̱ti̱ kɛnɛ ti ca mi gɔaa ca jɛ nyuɔth ɛ kɛn gua̱a̱th nan te kɔn thi̱n. Ca nyuɔth kɔn ɣöö Nuäär ɛ kɛl la kɔn na lat ɣöö Nuäär ɛ kɛl ɛ kɛl. Muni ni ɣöö canɛ loc wi̱i̱ kɛ mëëdan ɛ la wi̱i̱ ran kui̱ cieŋ ba gam ni kui̱ cieŋ. Ci gaat da̱ŋ dhieec ti̱ti̱ ci kɛn lat ɛmɛ ca lat ɛ kɛn. Ca lat mi gɔaa ca lat ɛ kɛn family mi ci mi gɔaa ciɛ lat ci kɛn ɛ lar bä. Ɛn ɣöö ba gaat bo̱r cär jiö cuŋ nɛy kɛɛl kɛ yɛ. Duŋ mi cärɛ mi ci nɛy te nɛy kä ground ciɛ te nɛy piny kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn lia̱a̱ mɛ näk yɛ mɛ derɛ nɛy nä mɛ nuni ɣöö jɛn ɛ kɛn bakɛ mi lät nɛy ɛ la̱t kɛ kui̱ tekäda. Ci kɛn lat mi gɔaa ca lat ɛ kɛn ca yɛtkiɛn da̱ŋ bäkɛl. Ti te wi̱cdiɛn kɛ bärɔw ca kɛ lat ɛ kɛn. Yɛtkiɛn da̱ŋ bäkɛl ti te wi̱cdiɛn kɛ bärɔw ca kɛ lat ɛ kɛn kɛ gaat Unity State. Ɛ Unity State cɛ mi ciek kɛ mëë ca kɔn lat cäŋ ɛ dan. Ɛ ram kɛl tekɛ ram kɛl mi ci lat kɔn lat mëë dan cɛ yɛt kɛ da̱ŋ wäl ca kɛ kum kɛ män. Ciɛ jɛn puɔ̱ny ni Unity State kɛɛl kɛ cuɛ tekɛ cuɛ kä mat kä cuɛ lat ɛmɔ cuɛ lat kɛ lat dee nhiam ɛ dan. Mi luni ɣöö jɛn ɛn walɛ ca nyɔk kɛ mi lat kɛ jɛ gaat kɔn bä rɛy dhuaar kä Unity State thar cieŋ ɛ bä na thi̱n mi luni ɣöö thilɛ mi gɔaa ciek kɛ maran. Mi luni ɣöö gua̱a̱th mi ca ji̱ dap thi̱n ji̱ raan jɛn gɔaa ɣɛ lɔ̱ŋ Unity State ci lɔcdɛ tɛɛth ŋä nyandɛ wä pal lɔcdɛ cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Ŋän tɛkɛ thiec mi la thiec nɛna mi ci raan wee nyandɛ wä göörä number wä ciɛ göörä wä bä contribute. La thiec ji̱ bä jiɔ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛn gɔaa mi la luɔt dɔ̱n nɔ. Ɛ ɣöö ɣän cä nuɔ̱ɔ̱r mi bi nuɔ̱ɔ̱r wä kuɛth run kɛ mi cɛ la̱t cä yɛ la nhɔkä. Kä ŋän te lɔcdä tɛk kɛ nuäär na jɛ ɣöö ɣän mi tɛk kɛ mi latdä kä Unity State bä lɔcdä dɔ̱ŋ kɛ latdä jɛ kä ciɛ mari. Mi tɛkɛ mi lat dɛ rɛy lɔɔkä bä lɔcdɛ dɔŋ kɔ lat dɛ jɛ kɛ ciɛ marɛ ro̱l dhɔr mi cal kɛ Unity State. Gua̱thni diaal kɔn ca kɔn dap thi̱n. Luɔ̱c yɛn kɔn ciɛŋä dan ɛ dan ɛ go̱o̱k kɔn kɛ kɔn kɛɛl. Mi cɛ dho̱r kɔn cɛ kɛ rɛt kɛ yiër cɛ luɔ̱n ni ɣöö kɔn kä kɔn gaat ciɛ gööli. Mi luɔ̱n ni ɣöö ɛn tämɛ ci mi̱ethdan cɛ jɔɔy kä canɛ loc mi̱th kɛɛl. Canɛ loc mi̱th kɛɛl ŋän nyandɛ wä tɛth lɔcdä kɛ mi la̱t kɛ gaat nuääri. Mi la̱t kɛ gaat nuääri rɛy köörä mɛ min ci tuɔɔn tämɛ kä cä la̱t ɛmɛ ca la̱t kɛ jɛ ŋän nyandɛ wä ca ŋa̱c rɛy tekädä. Ɛn ɣöö nuäär a kɛɛl kä nuäär ca jɛ luäŋ kɛ dääk. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat tin kɔn ci ben kä Unity State kɛnɛ gaat tin kɔn ci ben kä counties kɔn tin kɔn cɛ kuɛn dhɔr mi cɔal kɛ Koc County kɛ Akobo County kɛ gaat tin kɔn tin bee kä Nasir. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ la nan ca lat ɛ kɛn. Kɛn kua kun diaal ɛ tɔ̱ gaat ɛ cikɛ cop. Cia kam nyiman wuni kä jɛn. Ca kɛ la tetdɛ mi kän wuɔth. Ca kɛ la rɛy tetdɛ mi kän wuɔth. Kɛn cikɛ cop gua̱a̱th ɛ danɛ wäk ɛ thi̱n. Yɛn gaat ɛ da̱ŋ di̱t tekɛ yɛ da̱ŋ wäl. Cikɛ wä gua̱a̱th ɛ nhiam ɛ danɛ ŋäc yɛnɛ. Cikɛ wä gua̱a̱th ɛ nhiam ɛ danɛ ŋäc yɛnɛ. Kä min dɔ̱ŋdiɛn bä kä gaat ɛ da̱ŋ diec tin kɔ̱kiɛn ni tekɛ yɛt bä kɛl tekɛ bärɔw. Cikɛ wä gua̱a̱th ɛ danɛ ŋäc yɛnɛ. Kɔ yɛn diaal yɛn ni ti diaal ti la yɛn ŋuani la ŋun ti la ka̱m kɛ ŋä receipt. Mi ci raan cɛ kɛ la gua̱nan cɛ direct kɛ jɛ. La ŋa wa loc receipt gua̱nan cikɛ cop thi̱n kä biaŋ a loc receipt gua̱nan ciɛ kɛ ja̱ thi̱n. Ci la dee cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kä ba lar yɛ gɔ̱ kɛn diaal cikɛ cop kä ci nɛ kɔn ca luay lar. Ci nɛ kɔn ca ta luay ca lar ɛ kɛn ɛ kɛn cia kui̱dun cia lat yɛn gaat ɛ kɔn ɛ te dɔɔr. Cia kui̱dun cia lat ci tëë diaal tëë kɔn ɛ ŋɔ̱ŋ ɛ kɛ cikɛ wek kɛ mi wä kɛ piny. Kä ma bi ben nhiam ɔn täämɛ ŋäth kɛn ɛ gɔaa kä ŋa̱c kɛ jɛ bä wek kɛn ba lat mi gɔaa ba lät kä kɔn. So ruac mɛ lar ni jɛ yɛ, yɛn nɛy tin kɔn cia lat ɛmɛ cia lat tɛk kä tha̱a̱ŋ man ni kɔn kɔ̱kiɛn bä dee ca lat ca lat ɛ kɛn te kɔn ŋa mandan ni Nyathuat. Te rɛy dhɔaar kɛ Australia cɛ yio̱w ti 200 Australian dollars cɛ kɛ yuɔr piny. Mama Nyathuat cɛ yio̱w ti ba cɔl inɔnɔ, ba cɔl inɔ kɛ wee jɛn ca buɔ̱ŋ ɛn jɛ wä thuat dɛ thuat diɛn. Kɛn diaal ŋuan kɛ kɛ ciötdɛ tɔ̱ cätkɛ cɛ ciötdɛ ca bi cɔl. Mama Nyathuat cɛ yio̱w kɛ ti 200 Australian dollar cɛ kɛ yuɔr piny through nuer.tv. Okay. Yio̱w kɛ ti 200 Australian dollars cɛ kɛ yuɔr piny. Te kɔn kɛ nyimandan ciɛ mɛn ni cɔal kɛ Martha cɛ yio̱w kɛ ti 100 US dollar cɛ kɛ yuɔr piny through nuer.tv. Kɛn i̱ ti kɛ ni rɛ kɔn i̱ ci ben kä nuer.tv kä yɛn i̱ tin kɔn te lät kɛ kui̱ contribution ni kɛ nɛ kɔn tin kɔn lat kɛ lat kɛn. Thank you so much and ci lɔcdä cɛ tɛth yɛn i̱ tin naath kɛ lan ɛn lät yɛn ɛ wanɛ kɛ wä nhiam ŋotdɛ kɛ mi tɛth nhiamdan. Ɛn tämɛ ci report cɛ ben rɛy dhɔaran dhɔr mi cɔal kɛ rɛy dhɔaran kä Pangak. Ɛn ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ enemy mëë cɛ nyieny kɛ na rɛy lɔɔk kä ca nyɔk kɛ ma käŋ mɛ jɛ ɣɔɔda ɣöö jɛn. Ben nɛy tin kɔn te gɔ̱ŋ i̱ gua̱a̱th ɛnan ɛ ŋäc kɔn diaal ɛ cä bi lɛ lan ɛ jɛ kä ca bi thiäŋ. Ca lat ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn tekɛ duɔ̱mni pan ɛ la ɣöö go̱r kɛn ɛ dee nɛ kɔn diɛ ka attack ɛ kɛn. Lakin ci nɛ kɔn cikɛ tekɛ nin ciɛ ca ŋa̱c ɛ kɛn. Ca kulɛ wen ɛ ca wä tɛkɛ kɛl mi go̱r kɔn ɛ ɣöö banɛ lät kä kɛ. Tɛkɛ kɛl mi go̱r kɔn ɛ ɣöö banɛ lät kä kɛ. Kɔn canɛ bi ŋua̱a̱ŋ kä ŋän cä bi ŋua̱a̱ŋ kɛ nɔŋ report ni. Ti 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 kɔn ɛ lat kɛ kɛn kɛ ti kɔn ɛ ŋua̱a̱ŋ kɛ kɛ kɛn kɛ ɣöö ji̱ raan mi lät i̱ duɔ̱ɔ̱r kä tɛkɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱. Jɛ la nöŋ ɣöö ba ji̱ tiam run. Tɛkɛ kɛl mi go̱r kɛ kɛn ɛ ɣöö ba lat kä nɛy ti kɔn ɛ te rɛy dhɔaaran kä Pangak ti te kɛl kɛ gua̱nan i̱ Gateny. Tɛkɛ mi go̱r kɛ kɛn ɛ ɣöö ba lat ɛ kɛn. Kä mɛ go̱r kɛ ɣöö ba lat ɛ kɛn ɔ kɛ kɛn tin kɔn ɛ ba kulɛ liŋ ni rɔ̱ɔ̱diɛn kɛ nɛɛkiɛn ti nan kɛ ɣöö kɛn tekɛ kɛ gua̱th ti gööl ɛ tekɛ thi̱n. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ni ɣöö ko̱r mi cɛ wee bɛɛkɛ la tɛkɛ nɛy tin kɔn lat kɛ lat ɛ kɛn ciɛ nɛy ti kɔn te piny jäl kɛ gööli. Nɛy ti kɔn lat kɛ lat ɛ kɛn ciɛ nɛy ti kɔn te piny jäl kɛ gööli, but tɛkɛ dup ti la liɛŋ kɛ ni rɔ̱ɔ̱diɛn. A wa kɛn pua̱nykiɛn mi wee wä cop ɛn ɣöö jɛn dee enemy derɛ mi lät ɛ derɛ ɛ lat gua̱thni kɔn diaal kɔn te kɔn thi̱n. Ɛ kɛn ni kɛn pua̱nykiɛn ca rɛ bä ŋa̱c luäŋ kɛ li̱eŋ tɛkɛ kɛl mi go̱r kɛn ɛ dee lät kä kɛ. Kä kɛl ɛmɔ ɛ mi very important. Ca ka̱m yɛ Nuer community kɔn nɛy ti kɔn te lät kɛ kui̱ tëëkɛ nɛn kɔn te piny. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn canɛ lat ɛmɛ canɛ lat thi̱n. Kɛn lät ɛ ti̱i̱ tin kɔn in ci ben kä tëë kɔn ɛ ci ben kä kɔn cäŋ ɛ dan. Canɛ gaat tin kɔn te kä Ayod bä ci ti kɔn te dan ri̱c kɔn nuer.tv ciɛ kɔn Division 20. Can te dan canɛ ri̱c kɛ kui̱ gan kɔn te kä Ayod tëëkɛ gaat ca mandiɛn ca näk kä te näriɛn tëë ni wi̱i̱ kiɛɛr. Tëë ni wi̱i̱ kiɛɛr ni kä Puɔ̱m mi luni wä ca ciɛ manikiɛn ca kä thuuk. Kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ mëë danɛ ci nyin kɔn tɛn nhiam tɛ kɔn mëë cikɛ ben canɛ kɛ kööt kä gaat tɔ̱tɔ̱. Canɛ kɛ kööt mi ɣöö jɛn bia kulɛ ŋa̱c ɣöö kɔn ci kɔn lät kɛ gua̱a̱k kɛl. Ci kɔn lät kɛ rɛy lɔɔkä kä ruaadɛ. Lät kɔn kɛ gua̱a̱k diaal ɛn gua̱a̱k mi tekɛ lia̱a̱ te waŋdan tɛ thi̱n. Ɛn gua̱a̱k mi tekɛ riɛk kä nɛ kɔn diaal kɛ ɣöö kɛ ɛ jɛn la̱tdan lät kɔn ɛ te waŋdan tɛ thi̱n. Ba la̱r yɛ gɔaa wä mäni nɛy ti kɔn te thaar Jubɛ te kɔn kɛ report ni kiɛn. Mäni nɛy ti kɔn te thaar Jubɛ te kɔn kɛ report ni kiɛn ti go̱r kä jɛ kɛn ɛn ɣöö jɛn tëëkɛ dup diaal te ŋuan kɛn duŋdɛ ɣöö kɛn tekɛ bikɛ tekɛ report ti gööl. Kɛ ɣöö gua̱th ti kɔn te nɛy ti kɔn tekɛ buɔ̱ɔ̱t te thaar Jubɛ tekɛ thi̱n ci kɔn ɛ go̱r banɛ jɛ locate ciɛ ba location ba lat. Lar ni yɛ lär ɛ ɣöö lat ɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ a jɛ lan an lät kɔn ɛ kä ca kɔn nɔp ɛ nɛy ti kɔn te kɛl ɛ Gateny ɛ ɣöö tëëkɛ mi very important mi go̱r kɛ kɛn. An mi wi̱ŋä wä yɔ̱ɔ̱dä kä ji̱ ram ɔ wanɛn a ti thi̱n mi ci rɔɔdɛ ŋuɔ̱n lät kɛɛl kɛ Mary Yaŋ Dɔw ciɛ kɛ Division 20. Ti lat kɛ lat nuɔ̱ɔ̱ri kɛn mi wi̱ŋä yɔ̱ɔ̱dä kä ba bɛ mua̱th ji̱ min go̱r kɛ kɛn kä mi pɛth pɛth mi gɔaa lɔ̱ŋ kɛ kɔn. Lakin enemy ɛ wani panä jɛ tɛ gär gär kɛ ca ka̱m order. Ca jiön wanɛ mɔ ji̱ kɛ thuny ni kɛ piny kɛ wee jɛn i̱ banɛ cu luaar bi ɣɔw thiɛn mi cual kɛ a i̱ ɣöö kɛn i̱ ca a i̱ ɣöö cuth. A i̱ ɣöö bi̱i̱ ba ɛ kɛn i̱ ca bi̱i̱ ba ca cuth ɛ kɛn. Mi luɔ̱n i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ kuacɛ la guɛc i̱ ɣöö ɛ la ca̱a̱n da̱a̱r kɛ la la kɛn i̱ lä kä kɛn kɛ cäŋ däär. Ɛ kɛ ku ruacni nɔ kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy ti desperate kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy ti ci cuuc kɛ nɛy ti nyuan. Guanan tekɛ thi̱n la go̱r kɛ nuɔ banɛ kulɛ ruac kɛ ɣöö canɛ biɛt canɛ thokdan gääk kuec kɛ mi la̱tkɛ ɛn tämɛ cɛ kɛ moc kɛ jamdɛ kɛɛr kɛɛr jamdɛ kɛɛr kɛɛr. Cärkɛ diɛt la kɛt kɛ wä kuɔ̱nyɛ wa mi lo̱k wä kuɔ̱nyɛ kä lo̱k nuɔ̱ɔ̱ri biɛ nen bɛ. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ, jɛn ta̱a̱ nan te thi̱n ɛmɛ ciek kɛ ɣöö na wä kɔn ɛ gɔaa wä kɔn ɛ gɔaa gua̱thni diaal ɛ kɔn tekɛ thi̱n. Mi wä kɛ wä wuɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛnan go̱r kɛ kɛn. Anytime soon mi wä kɛ wä wuɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛnan go̱r kɛ kɛn. Ŋa̱cɛ jɛ gɔaa wä ca kɔn bi lɛ dɔn. Ŋa̱cɛ jɛ gɔaa wä ca kɔn bi lɛ dɔn gɔw kɔn cuarɛ cuarɛ jɛ guic cie jiɛ kɔn rɛy lɔkä mänɛ ni ɛn gua̱a̱th ɛmi. Mi luɔ̱n ɣöö ɛn ni thar bi kɛ wä ni kuer ŋuɔ̱ni. So jɛn gɔw kɔn so jɛn an a ba kam kɔn ɛn amɔ kɛ kui̱ report nan lät kɔn ɛn ɣöö te kɔn kɛ nöm mi ci ben kɛnɛ kɔn kɛ pɛth. Kä go̱r kɛ jɛ ɣöö kɔn i̱ di pɛth pɛth diaal den rɔ̱dan ŋal go̱r kɛ telephone. Kä den ɛ la rɔ̱dan. Tati kɛ kɛn kɔn ɛ bɛ nöŋ yɛ kɛ kui̱ report dan ɛn walɛ kɛ cäŋ ɛ diɔk every Wednesday jɛn cäŋ nan lat kɛn report ni kɔn. Ciɛ jɛn la̱r ti kɔn ba la la̱r kɛ kɔn ce̱tkɛ min cia ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn. Ca wee cakɛ min jɔkɛ mi lat kä kɛ gua̱a̱rdiɛn ba kɛ lat kɛ nɔ mi ci rɔ ci wä liɛŋ kɛ gua̱a̱r nan ti thi̱n. Bi cua la̱ri yɛn nɛy da̱ŋ dhieec tin kɔn ci ben kä rɛw lɛ sey kɛn gaat Nuɛri. Gaat Nuɛri da̱ŋ wäl. Gaat Nuɛri da̱ŋ wäl kɔn ci ben gua̱a̱r cia ben thi̱n. Gua̱a̱r nan cia ben thi̱n yɛn diaal ɛn walɛ bia tekɛ li̱eŋ gua̱a̱r nan ti yɛn thi̱n ɣöö ci kɔakun tɛ kɔn cia guili cia mɔrkun cikɛ cop. An ci lɔc naath cikɛ tɛɛth. Kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛy. Min dɔ̱ŋdiɛn ɛ fundraising ɛ dan ɛ ca la̱t cäŋ ɛ dan rɛy dhɔran kɛ Australia kuäär la kuäär lɔkä ni Simon. Yɛn nɛy tëë kɔn ɛ ciaŋ inbox thilɛ ram mi ci ni luny jɔw kä ŋä. Tëëkɛ nɛy ti ciaŋ inbox kä kɛn mëë dan ti lar kä jɛ kɛn ɣöö kɔn go̱r nɛy dee nɛy contribute. Dee contribution ma la̱t kä ma rɛy dhɔran kä Australia dee nɛy tet kua̱r dee nɛy kam nhial. Yɛn nɛy tëë kɔn ɛ cia rɔ lar nyaarɔ kä mi bia rɔ lar ŋä kɛ ɣöö ɣän bä ruac kɛ kuäär, dee yɛ kam bank account wä kua kɔn wä kɛ thi̱n. Dee yɛ kam bank account ɛn wä kua kɔn wä kɛ thi̱n. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na go̱r nɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ, cɔal ŋä kɛ ɣöö ŋän cä yɛ bi luäŋ kɛ ma bä yɛ wä wa yɛ cɔl, cä yɛ bi luäŋ kɛ ma wa yɛ cɔl ti kɔn lät kɔn ŋuan kɛ. Ciɛ jɛn nyɔaŋä kɛ mi go̱r yɛn ɛ ɣöö jɛn biaŋä inbox a gɛr a mi ci nyin kɛ cikɛ cop bi rɔɔdu la̱r ŋä kä bä yi cu kam detail kä nɛy tin kɔn, tëë lat kɛ lat ɛ kɛn yɛn nɛy tëë kɔn ɛ cia rɔɔdu la̱r. Cä ciötkun cä kɛ bi reveal gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö yɛn ciaŋä wä inbox ɛ nɛɛdan. Lakin mëë ji̱ ram mi ŋot i̱ lät kä la̱t ëëdan ɛ la̱tkɛ ɛ kuäär ni Simon Yuɛɛr kɛ kui̱ gan kɔn tëë kɔn ɛ ca nä dup kiɛɛr. Ɛ mɔr ɛ leni kɛ fundraising ëëdan ŋot i̱ still kɛ nɛy tëë diaal ɛ kɔn ɛ ci ruac nänä cop kɛ na lɛr ɛ kɛn. Mi luɔ̱n i̱ wä jɛn bä i̱ jiök ɣöö nɛnɛ kuɛ rɔ dun lar kä bia rɔ lar kä comment gua̱a̱th ɛmɛ kɔn täm bä inbox kɛ tha̱a̱ŋ gua̱a̱th ni cä yɛ law ca wa̱thi̱n. A raan rɔɔdɛ ku lar kä comment gua̱a̱th ɛmɛ bi ŋä jiök Mary Nyandɔw cɔl ŋä kɛ fundraising ëëdan ëë ca la̱t kä Australia. Ba ŋa̱c i̱ ɣöö ŋä mi latdä kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na ciɛ ŋä ram kɛl kä nɛy tëë kɔn tëë dee wä kä Simon. Kɛ kui̱ kä mi ci ɣɔn jɛ nan dee nyɔk kɛ mi dee announce kɛ jɛ ruac ɛmɔ. Ŋän cä thuɔ̱k kä nɛmɛ ciɛ kä ruac ɛnan ɛ lar ɛ kɔn tëë kɛ jɔw mi go̱o̱r ɣɔɔ ba lat. Kä message dee nɛmɛ wɛɛ kä gaat lɔɔkä ti kɔn i̱ ca lia̱a̱ lɔɔkä la tëë dee diɛn kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ. Mi lɔni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ, ɛ jɛn cuɔmdä mi tëëkɛ mi go̱o̱r ɣɔɔ ba lar kɛ kɛ ɣöö kɛn. Cä kɛ ŋa̱c kä ca kɛ ŋa̱c ɛ rat dee diɛn. Ba jɔwä mɛ ba kuën yɛn gaat lɔɔkä ti kɔn ce̱tkɛ mɛ cä ruac cäŋɛ dan kɛ gat Gatluak Thɔ̱ɔ̱m mi cɔal kɛ Manyaŋ Gatluak. A walɛ bä rɔ nyɔk kɛ ruac kɛ gat wur mi di̱i̱t. Bä rɔ nyɔk kɛ ruac kɛ wur mi cɔal kɛ Kärɛth. Kärɛth Duɔth Kɛɛw. Kärɛth Duɔth gua̱a̱r nɛɛni ŋä thi̱n kɛ ɣöö ŋän ca liŋ wa ji̱ ram kɛn mi la wi̱i̱ translation lat. Mi tëëkɛ mi cä lat gua̱a̱th ɛmɛ dee ni kɔn te kä wa̱a̱t a wa la wi̱i̱ kɛ la wi̱i̱ lat kä la wi̱i̱ kɛ translate. Kɛl mi gɔaa mi nhɔk lɔcdä jɛ lɔ̱ŋ. Ma a jiök ɣöö jɛn la wi̱i̱ kɛ translate kä biɛ wa lar kɛ. Tɛ message mi go̱o̱rä bä ku lar ji̱ gar gua̱a̱r gar kuëër gua̱a̱r. Tɛ message mi gɔaa mi lar ji̱ ŋän nyamɛ ruac kɛ ji̱ mɛ cɔal ɛ Mary Nyandɔw Pal. Ɣän nya wur mi cɔal kɛ Pal Lul Ja̱ŋ Dhɔr mi cɔal kɛ Yiëë Di̱i̱t ɛ ci ji̱ kɛ wä na pan a jɛ. Ɣän nya mɛ ruac kɛ ji̱ mɛ, ɣän nya mi ci däman ci wä na pan a jɛ. Min bä kulɛ lar ji̱, jɛn ɛn ɛn ɛ gar kuëër. Ti kɔn ɛ lät yɛn kä yɛn gaat lɔɔkä tin diaal kɔn, tin ca lia̱a̱ la ti dee diɛn ɛ ku wä ni kä ma bo̱r dhɔl. A wä kä dhol mi cɔal kɛ Manyaŋ Gatluak Thɔ̱ɔ̱ŋ gɔny na rɛy dhɔaar ciɛ ja̱ da̱k. A wä kä wur mi cɔal kɛ Bol Makuëëc. A wä kä rat dädiɛn a ka̱n ciötdä ni mention a plus gaat ciɛ lɛ̈ɛ̈u ti kɔn jiɛ wä nɛy ti kɔn nööŋ kɛ thuuk kɛn a wä kamɛ ŋä ciötkiɛn. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ a wä kɔn cakɔ ŋa̱c a wä kɛn di̱t diaal kɔn ti li̱w li̱w kɛ tëëdun kɛ mani gaat lɔɔkä ti kɔn li̱w ɛn tämɛ li̱w kɛ tëëdun. Min bä kulɛ lar ji̱ gar kuëër jɛ nɛn. Ti kɔn lat kɛ rɔ rɛy dhɔaaran ci wur jiäŋ a cɛ ben rɛy dhɔaaran kɔn lɔw. Cɛ rɛy dhɔaaran cɛ bi to̱ŋ mac. Mi bɛ ba̱ny thi̱n. Kä bi riɛkdɛ lɔ jiäŋa. Bi riɛkdɛ lɔ jiäk a lɔ kä mi ci rɔɔdɛ kulɛ jakä bo̱o̱th dëëp ja̱a̱ni today. Jɛ ram bi riɛkdɛ jɛ lɔ jiäk ciɛ yɛn ama Nyaŋ Gatluak Thua̱a̱. Yɛn i̱ dee kɔn in jäl door to door. Ti ŋɔc yɛn naath kä jäl yɛn kam ni dho̱ri kɔn. Kä kɛn yɛn i̱ dee kɔn in bia riɛk ama bia jiäk kɛn. Ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ wä jɔɔc ciötkun yɛn gaat rueecni. Tin ci gua̱nikiɛn ca naath ca kɛ ruac kɛ rɛy lɔkä. Ŋän mi bä kulɛ lar ji̱ jɛ nɛn. Gat kuëër bi gɔaa ni ɣöö cakɛ ni yi̱ kärɛ jam kɛ jiɔm bä la kac ɛ kac. Bi gɔaa ni ɣöö cakɛ ni ji̱ kärɛ jam. Kërɛ bi gɔaa ni ɣöö cakɛ ni ji̱ kä ɣöö kä gaat tëë kɔn ɛ ci wä ni te dädämaar ni duɔth kuɔ̱r rɛydiɛn. Duɔth kun mun ja̱ŋ gat kueekä. Duɔth ɛ ca birthday ca bär kä Pajut cäŋ ɛ dan mɛ wä kään li̱th. Duɔth ɛ ci nä. Kä yi̱ diit bi gɔaa ni ɣöö cakɛ ni ji̱ kä gat kueer gua̱a̱r. Bi gɔaa ni ɣöö cakɛ ni ji̱ kä ɣöö ci duɔth näk ji̱n. Bi gɔaa ni ɣöö ɛ kac ruac nan ca lat ɛ ciɛ man ni kɔn ɣöö i̱ ji̱n ɛ jɛn ji̱ ram ɛ dan ɛ no̱o̱ŋ naath. Mëë bä di̱t tëë kɔn bä nä. Gua̱a̱r leni ti kɔn i̱ ca bä nä dhɔr mi cɔal kɛ yi̱ diit wi̱c jäl. Tëë nak kɛ kɛɛl kɛ gatdiɛn ni duɔth. Bi gɔaa ni jɛn ɛ puc jɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ji̱n gat riath duɔth cikɛ näk ji̱n. Bi gɔaa ni ɣöö cikɛ näk ji̱n, bi gɔaa ni ɣöö cakɛ ni ji̱ kä gat kueer gua̱a̱r. Kɔn dhɔra rɛy lɔkä kɔn lɔw tɛkɛ dho̱r ti ci kuɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛn dho̱l ɛmɛ cɔal i̱ duɔth kuɔ̱n i̱ cia nyä today yɛ yɛn ɛ ja̱a̱ŋ kɛ wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl. Gat nyimuɔɔr. Kɔn nɛy ti̱ti̱ ti cɔal kɛ ciɛn tia̱a̱ŋ kɛnɛ jak gueth. Tin ku dhɔr ilɛ däni kä dhɔr mi cɔal kɛ Walgak. Ɛ bäni ni dhɔr ram mi di̱i̱t. Wi̱i̱ pa nɔmɔ gua̱a̱r. Mi ci com ni thi̱n. Mi ci di̱t kɛ ci kä wä ŋuɔ̱t. Kɛ kɔn nɛy ti ci kuɛn ti rɛydan kɛ gaat nyiet. Te yɛn kɛ gaat nyiet kä yi̱t yi̱t. Kä te nɛy kɛ gaat nyiet. Rɛy dhuaaran kä wa̱a̱t. Kɔn ji̱ thok duëël ɛmɛ ti cɔal kɛ ciɛ manda̱ŋni ti. La liɛp kä nyalɛ wut ciɛn tiaam a tɛni tuɔ̱ŋä. Kɛ kɛn kɔn nɛy tin kɔn tin kuën kɛ yɛ lɔ̱ŋ. Te dhɔra. Tëëkɛ gaat nyiet dhɔr ciɛn tiaŋ adan. Ni kä way ni kä amäni nyiee maar tin diɛn ni kɛn dhɔra. Kɔn nyier jak gueth ca nɛy thuu ciɛn tiaŋ. Ruacä ji̱ la nyɛ lɔɔkä kä ruacä ji̱ la ram mi ŋa̱c ji̱ gɔaa mäni ni kar ku ŋa̱c ji̱ mäni ni ŋa̱c ji̱ mäni family du. Kɛ rɛth. Ɛn dhol lɛ pan ɛ cia wä nä. Mëë wä yɛn ɛnɛ yɛn ɛnɛ ku tɛcɛ yɛn kä wa̱a̱r cuarɛ ben wi̱c jäl kɛɛl yɛn ɛ jɛ mëë bia ben ɛnɛ kä NGO. Mëë te lät ala go̱o̱r dhuaara. Mëë cia ben nä. Gar kuëër ɛ gar nyaanɛŋ mi ca man kuɛn kɛ ɣɔ̱k. Ɛ gar nyaanɛŋ mi ca man kuɛn kɛ ɣɔ̱k. Gar kun mun ja̱a̱nda. Jɛn ɛ gar nyaa cuk lik lik kuny. Kä yɛ yɛn ciɛn tiaam. Gat nyimuɔɔr. Ɛmɛ bia bä na pan. Mun ni ɣöö ciɛ lia̱a̱ mi jiääk. Mi ci nɛy ram ɛ näk, mi ci nɛy ram ɛ näk duɔɔk kuɔ̱nä. Ram ɛ näk duɔɔk mi ci nɛy ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö i̱ ŋa̱c ci nɛy thok duëël yɛn ci nɛy ɛ ŋa̱c kɛl mi gɔaa lɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö ka̱n duɔth nä ja̱a̱ŋ. Kɛl mi gɔaa lɔ̱ŋ. Ɛ kɛl mi gɔaa mi la̱rä ji̱ gat gua̱a̱r. Kɛnɛ ku tëë ji̱l kɛ ji̱ kɛɛl. Ɛ ɣöö cikɛ ben ni kɛn tëë na̱k kɛ duɔth ci lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Kuɛ la ɣöö ce̱tkɛ min ca la̱r ji̱. Ɛ ɣöö yɛn gaat lɔɔkä ti kɔn i̱ ca liɛl ɛ te dee dun i̱ tämɛ ti näk yɛn naath. Dɔɔr ti dɔɔr kam ni ciëëni kɔn. Bi wur jäŋä mi cɔal kɛ ja̱ŋ Warap bɛ loc Warap. Kä bi Bor loc Bor. Kä bi Buɔl mi jäl kɛɛl kɛ Makal Kuɔl bɛ loc kä Mayɔm. Lakin yɛn gaat lɔɔkä ti diaal kɔn i̱ ca liɛl ɛ te dee dun kä bia rɔ bɛ yɔ̱a̱t kɔɔr juri. Tin ba di̱t lɔɔkä bɛ näk kɛn kɛnɛ gaat lɔɔkä today. Bia dɔɔr rɛy lɔɔkä. Gat kuëër gua̱a̱r gua̱a̱r ni wä wacä ni ji̱ kä. Kërɛ gua̱a̱r ni wä wacä ni ji̱ kä. Gua̱a̱r ni wä wacä ni ji̱ kä gat ma. Mi wee wa thuɔɔk puc ɛ bɛ jɔɔc ɛ ɣöö i̱ lia̱a̱ duɔɔth tëë te dee du. Bɛ gɔaa kɛ gɔɔy mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö jiɛn dhɔr mi cɔal kɛ wa̱a̱r ci nyɛ lëël ɛnan kɛnɛ yi̱t yi̱t. Lipɛ lon yi̱t yi̱t kɛɛliw. Kuɛ lipɛ lon yi̱t yi̱t kɛɛliw kɛnɛ jɛn Walgak ɛn thil kamdiɛn duɔ̱ɔ̱r. Ti diaal ti bikɛ thuɔ̱k kamädan kɛ ja̱a̱ŋ bi ja̱a̱ŋ loc ja̱a̱ŋ. Kä bi tɛɛt loc tɛɛt kä bi gaat bul wä dhɔriɛn. Lakin kɔn gaat lɔkä banɛ do̱th wi̱c. Mi wa puɔ̱ny nan wä näk kä yɛn ti kɔn näk yɛn a. Bi gaatkun bikɛ te. An ŋa̱c jɛ gɔaa wä mäni gaatkun. Ba rɔ niɛn mi luaal ci mi rɔ dee mɛ pɛn. Ci mi rɔ dee mɛ pɛn. A lar ji̱n i̱ gɔaa lia̱a̱ duɔɔk cɛ cär kɛ lia̱a̱ ɛ dan ɛ li̱w kɛ duer cäŋ i̱. Ka̱r rɔ dee go̱l kä ka̱n wiɛɛ. Ŋäc mi ci wiee kɛ ŋa. A ɣöö na̱k kɛ wuni maar ko̱r. Kä näk kɛ nɛy ti ŋa̱c dho̱rkiɛn. Ciɛ jɛn. Kä ja̱a̱ŋ tëë kɔn tëë na̱k kɛ duer kɛn kɛ riey nhial. Kä pa jut. Mëë ca duer peni kä kɛn kɛ dɔ̱ma idiɛn. Ci dhɔl kɛ wä culɛ jɛn ɛ kualɛ wä bäri bo̱o̱th. Ɛn bo̱o̱th tekɛ duɔth cia kulɛ na walɛ. Ruac jɛ ji̱ ŋä nyam anan yi cie man ɛn kä yɛ diet. Kɛ rɛl yɛn a gaat. Yɛn a gaat dhɔr mi cɔal kɛ gaat. Gaat ciɛ lɛ a ti kɔn cia dhɔr mi cɔal kɛ yɛ diet a wän ni kä Wulaŋ. Cia dɔ̱ŋ walɛ today ala wä jɛn cia di̱t kɛ. Tëë ci dɔɔth cäŋ tëë kɛn thil gua̱a̱m bar rɛy thi̱n cia kä lo̱ŋ ŋuɔ̱t. Kɛ yɛn cɔw nyieth dhuaar ɛmɔ. Kä ri̱wdun diaal kɛ gaat nyieth dhuaar ɛmɔ. Kä buar mi ri̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ wee jɛn dee yɛn ba raar ɛ walɛ yɛn gaat ti ci guuri kun ca ŋɔl latdä kɛ rɛy lɔɔkä. Ɛ bi jɔɔy ni yɛn kuɛ ja̱a̱ŋ lɛ bo̱o̱th. Kɛ wee jɛn ba gaat muɔɔri kun ba kɛ wä na. Lakin ɛ tɛth lɔc kä kɔ kɔn nɛy ti kɔn cia nɛɛkiɛn cia kɛ na. Ɛ tɛth lɔc kä kɔ. Ciɛ ŋä nyandɛ wä tɛth lɔc kä ŋä. Kä dho̱o̱l in cia na. Ciɛ däman nyieenɛ däman wuni. Niɛn puɔ̱ny dhɔaar man, niɛn puɔ̱ny dhɔaar man, a kula dhɔr man, dhɔr man i̱ nya juɔl cul liklik kuny. Mi kula nyaadun ɛ ca kuɛn a ɣɔk diaal ɛ gua̱a̱r ikun mun ja̱ŋ. Daa ben i̱ wuni nya nɛŋ. Kä niɛn kɛ thuk in wuni man. Kä niɛn puɔ̱ny gan näri kɛ ti kɔn kua̱ ŋa̱c. Kä rɛl mi ji̱ ram kɛl mi ci jɔc ti du thi̱n lia̱a̱ bo̱o̱th, lia̱a̱ duɔth. A ti du tëë thi̱n. Ar gua̱a̱r yi tëë riɛl ti mi̱em rɔkä. Gua̱a̱r ni wa cɛn i̱ ji̱ kä. Cuɔ bä rɔɔdun yɛn a Gatga Luath Thua. Gatga Luath Thua näk dɔɔŋ ciɛn jaak. Ti lom a gaatkiɛn cɛ rɔ jakä gua̱n guɛɛr i̱ to̱ny to̱ny. Ci dööni gua̱a̱m i̱ duŋ ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ bi dhɔl cop. Ci dööni gua̱a̱m i̱ tɔt ɛlɔ̱ŋ. Ala yɛn ka näk biakä thiec gaatkun ani kä ɣa̱c ɣöödun ani bi ba ja̱a̱r rɛy wei. Bi ba ja̱a̱r rɛy wei. Bi ba ja̱a̱r rɛy wei. Bi ba ja̱a̱r thi̱n. Rɛy lɔkä känɛ da̱k. Muɔc kɛ ni yɛ kɛ pursa. So nɛmɛ jɛ nɔ ba ka̱mɛ ji̱. Ji̱n kɛ rɛ̈th duɔth. Ci nyɔk kɛ mat kɛ li̱th. An ca ji̱ la̱r ŋä. Kä gua̱a̱n wä wa cäni ji̱ kä gat kuëë gua̱a̱r. Gua̱a̱n wä wa cäni ji̱ kä. Gua̱a̱n wä wa cäni ji̱ kä. Ɛ wä thilɛ ji̱ tiɛt kä nɛy tiɛ kɔn tiɛ ba di̱t bä na kɛn. Kɛɛl kɛ ŋuɛ̈ni tëë ca ni dhɔr mi cɔal kɛ wi̱c jäl. Panɛ jɛ. Ti te dämaar rɛydiɛn ni duɔth. Ti te duɔth kuän rɛydiɛn. Gua̱a̱r ni jɛn wee wa cäni ji̱kä. Kä mi wee wa thuɔ̱k gat kuëër gua̱a̱r. Ŋäcni ɛ ɣöö bi Warap. Bi nɛy tin kɔn bee kä Warap bikɛ luɔc kä Warap. Kä bi nɛy tin kɔn tin bee kä Bul. Ala Bul tin kɔn bee kä Mayɔm kɛ Makal kual kɛl bikɛ luɔc kä Mayɔm ala kar kuaykiɛn ti kɔn tɔ bi kään tɔ. Mi wee tɛm mi wä kään. Mi wee tɛm mi wä kään bikɛ luɔc kä Mayɔm. Kä mi wee tɛm Buɔr mi wä kään bɛ luɔc Bor. Kä mi wee tekɛ wa ran Bar Kadhal mi wä kään bɛ luɔc kä Bar Kadhal. But kuɛ gua̱a̱ bi wä thi̱n. Kuɛ gua̱a̱ bi wä thi̱n. Mi wä kui̱ yɔɔ ŋä nyanda wä pal lɛ te ji̱ kɛɛl kä Kakuma. Bi wä kui̱ yɔɔ. Thiec ciekdu. Bɛ ji̱ lat ŋä gɔaa. Thank you so much, jɛ nan go̱rɛ ba lar kɔn. Ni bä ma wɛɛk kä yɛ yɛn gaa lɔkä ti kɔn lat kɛ nyin kiɛn. An a lɔcdun bum. Yɛn a diaal kɔn a te ti ci duer kä kɛ lɔcdun a bum. Dhɔr mi cal kä Akobo West. A dhɔr mi tekɛ wuni. A dhɔr mi tekɛ wuni. Kä wuni diaal a kɔn ti ci li̱w rɛydɛ. Cɛ kɛ ca wä ba lapdiɛn yɛ thi̱n kä bikɛ li̱w thi̱n. An thilɛ nɛy duaal. Kɛ wut dap kä jɛ kɛ bɛ cieŋ bɛ gaŋ. A kɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ mal. A kɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ mal. So thank you so much, jɛ nan go̱rɛ ba lar kɔn ba rɔɔdɛ ku ga̱raar a Kuoth mal a te kɛɛl kä yɛ. A Kuoth mal a yɛn diaal puɔthɛ. So jɛ report dan na mɔ kä jɛn jɛ wä nan a ba lar kɔn kɛ kui̱ nɛɛni kɔn tin kɔn te cäŋ. Ca kɔn nɔp. Ca kɔn nɔp yɛn nɛy diaal kɔn lät kɛ kui̱ nɛɛni kɔn. Ca kɔn nɔp ɛlɔ̱ŋ, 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 nɛy ti te kɛl ɛ gat tɛn tɛm mi go̱r kɛ kɛn dhururi. Tɛm mi go̱r kɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ pɛl. An ca ŋä jiök ɣöö ba nöŋ yɛ. Ca ŋä jiök ɣöö ba nöŋ yɛ, kä lanɛ kɛ kui̱dɛ kɛ pɛl. Lanɛ kɛ kui̱dɛ kɛ pɛl ɛlɔ̱ŋ. Ɛn mi jaani thok cieŋ ɛ wi̱ni mi go̱o̱rɛ jiɛ ɣöö bɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ bɛ kɛ yuan mac. According to the report nanɛ cä jiɛ, ciɛ mi ci ben kä nɛ kɔn. Anytime soon dee kɛn mi jiɛ dee kɛn ɛ lat. Gɔaa ɣöö lua̱a̱knɛ before känɛ mɔ känɛ na pɛn. Kɛ ɣöö jɛn banɛ nɛ kɔn banɛ kä ŋa̱ la̱a̱k go̱. Jɛ ruac nan dee go̱r nɔmɔ dee lar kɔn Kuoth malä tekɛ lɛ yɛ kä yɛn diaal puɔth. Banɛ jiɛ every Wednesday ɛ cäŋ report dä mi lat kɛn report. Mi lɔ̱ŋ di wee jɛn cäŋ nan ba la cɔal kɛ ni nyin kɔn te kɔn lat kɔn kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ ban lɛ jiɛn walɛ ba̱a̱y.